болашақ. Ол толғандырады да, өзіне тартады. Ғалам пайда болғаннан бастап, әлем біздің заманда сандық технологиялармен өмірдің барлық салалары процестерінің өзара әрекеттесуінің ықпалында жаңа нысанда өзгеруін жалғастыруда. Болашақ экожүйе деп атайтын функционалдық бірлікте. Болашақ қазірдің өзінде біздің қолымызда. Қош келдіңіздер, достар. Біз командамызбен сіздерді салтанатты таныстырылымда көруге қуаныштымыз. Биылғы жылы BI Group компаниясына 25 жыл. Осы жылдар ішінде біз 4 миллион шаршы метрден астам тұрғын үй салып шықтық. Онда 200-ден астам бақытты адам тұрып жатыр. Даму кезінде компания диджитал саласында едәуір алға жылжыды. Және бүгінде біздің компания клиенттеріміз үшін жасалған Қазақстан үшін бірегей цифрлық сервистер туралы баяндап береді. Оның үстінде бұл сервистер дәл қазір әлемдік пандемия кезінде әсіресе өзектіге айналып келеді. Сөз кезегін әріптесім Әселге беремін. Ол сіздерге BI Click деген жылжымайтын мүлікті онлайн сатып алу және рәсімдеу қызметін таныстырады. Қайырлы кеш. Өздеріңіз білетіндей, әлемдегі ахуал өз трендтері мен шарттарына көндіріп отыр. Пандемия мен карантин қазақстандықтарды үйге жіпсіз байлап қойды. Алайда дағдарыс мүмкіндіктер кезеңі. BI Group холдингінің IT командасы бұл мәселені шешті. Біздің команда алғаш рет Қазақстанда жылжымайтын мүлікті сатып алу бойынша онлайн сервисті жасады. Я, сіз дұрыс естідіңіз. Енді жылжымайтын мүлікті смартфоныңыздағы бір ғана батырма арқылы сатып алу мүмкіндігіне ие болдыңыз. Біз Қазақстанның 6 қаласында бармыз. Барлық жылжымайтын мүлікті біздің сатып алу кеңселерімізге жүгінбей-ақ әлемнің кез келген жерінен сатып ала аласыз. Керемет емес пе, солай ғой? Біз бір орында тұрмаймыз. Бұрын мүмкін емес сияқты көрінген дүние қазір шындығымызға айналып келеді. Және мұның барлығы BI Click-тің арқасында. Сіз шынында да өзіңіздің жеке істеріңізден қол үзбейсіз. Жылжымайтын мүлікті онлайн форматта таңдап алуыңыз үшін, ағымдағы шарттармен танысуыңыз үшін барлық жағдай жасадық. Оның үстіне онлайн камералар арқылы құрылыс барысын қадағалап отыра аласыз. 3D визуализациялау көмегімен біз өзіңіз таңдаған жоспарлауды ыңғайлы 3D форматта көрнекі көрсете аламыз. Сондай-ақ, құрылыс салушыдан таза әрлеуге, жиһазға, тіпті техникаға да тапсырыс бере аласыз. Кез келген жоспарлауды 360 панорамасында айналдыра аласыз. Біз жай ғана ыңғайлы тұрғын үйді берумен шектелмей, сәтті сатып алу мүмкіндігін ұсынамыз. BI Click жылжымайтын мүлік қызықтыратын сәттен бастап, оған қоныс аударған сәтке дейін өзіңізді сүйемелдейтін сервис. BI Click – қарапайым, сенімді, ыңғайлы. Өзіңіз көз жеткізіңіз. Пәтерді BI Click сервисі арқылы сатып алу өте оңай. Бұл үшін сіз bi.group компаниясының сайтына немесе BI Client сатты мобильді қосымшаға кіресіз. Тіркелесіз, пәтер таңдайсыз, өтінім қалдырасыз. Бір минуттан кейін сізге компания менеджері қайта телефон шалып, консультация береді де сатып алуды растайды. Содан кейін онлайн брондау жасайсыз, онлайн режимінде шартқа қол қоясыз, одан кейін шарт автоматты түрде сәулет басқармасына тіркеуге жолданады. Шартқа қолды смартфон немесе компьютер экранда саусақпен қоюға болады. Құжаттар сіздің жеке кабинетіңізде қолжетімді болады. BI Click сервисі клиенттеріміздің уақытына деген құрметпен, қамқорлықпен және сүйіспеншілікпен жасалған. Өткен уақыт өмірдегі ең құнды нәрсе. Бұл уақытыңызды жақындарыңызбен араласу үшін, саяхаттау үшін, демалыс пен жеке шаруаларыңыз үшін пайдаланыңыз. Ал пәтер сатып алуға BI Click қамқорлық жасайды. Ал жөндеу жөніндегі мәселелерді барынша азайту мақсатында біз сіздер үшін арнайы смарт-ремонт сервисін құрдық. Ол туралы сіздерге менің әріптесім Сырымбет айтып береді. Баршаңызға сәлем! Сіздерге Smart Remont сервисін таныстыруға қуаныштымын. Бұл қосымша сіздерге күш жігеріңізді, уақыт пен қаражатыңызды үнемдеп, жөндеуді жоспарлап, ұйымдастыруға көмек береді. Бұл бірегей өнім. Қазақстанда оған ұқсас өнім жоқ. 2 жыл ішінде Smart Remont стартаптан басталған ірі компанияға дейін жол өтті. Біз 2000-нан астам жөндеу саттық. Олардың 1000-ы қазіргі сәтте табысты аяқталды. Бүгінде
біз Қазақстанның үш қаласында 600 жөндеу жүргізіп жатырмыз. Қазір мен сіздерге жаңа Smart Urban пакетінің үлгісінде өздеріңізге жөндеуге тапсырысты қалай беруге болатынын көрсетемін. Қиялдап көрейік пе? Бір кеңістік құрап көрейік. Бөлмені. Дизайнер болып ойнап көрейік. Ал Smart ремонтпен ол тіпті ыңғайлы да, қызықты да. Маған тыныш, жұмсақ түстер ұнайды. Алайда егер сіз бір тума тұлға болсаңыз, ашық және күңгір түстерді батыл таңдаңыз. Өте сәнді көрінеді. Бірақ мен осыған тоқтайым. Қабырғамызға біраз декор қосайық. Онда қалай сіздерге? Мүлдем басқаша. Біздің пәтеріміздің түрі талғампазға айналып барады. Еденге көшейік. Сіздің ойынша мұнда қандай ламина жарап кетеді? Ашық па? Әлде күңгірт пе? Маған күңгірт ұнайды. Үйдегі жайлы жағдай өте маңызды. Сондықтан біз бар армандарыңызды іске асыруға көмектесеміз. Біз сіздердің жаңа пәтерлеріңізге тіпті жиһаз бен техниканы таңдауға жәрдемдесеміз. Және жаңға жағымды бонус ретінде біздің әріптестеріміздің арнайы бағалар болады. Көргендеріңіздей, Smart ремонт өте қарапайым нәрсе. Өздерің соған көз жеткізе аласыздар. Біздің сайтымызға кіріп, арманыңыздың дизайнын жасаңыз. Біз таң қалдыра аламыз. Бірақ бұл әдемділіктің артында сапа, мерзімдер мен бағаларды жақсарту жөніндегі тұрақты жұмыс тұрады. Жұмыс сапасын арттыру үшін біз Шеберлер Академиясын іске қостық. Мерзімдерді тездету үшін біз өз логистикамыз бен құрылыс материалдарын сақтауды жолға қойдық. Ұсынымыздың одан сайын қызықты болу үшін біз өндірушілермен тікелей жұмыс істейміз. Бүгін біз жаңа Smart Remarket қосымшасының іске қосылуы туралы жариялаймыз. Онда сіздер толық аяқталған жөндеуге немесе барлық қажетті материалдарға тапсырыс бере аласыз. Жақында біз өзіміздің алғашқы жөндеулер супермаркетімізді ашамыз. Онда сіздер бір жерде жөндеу және өзіңіздің пәтеріңізге қажетті барлығын таңдай аласыз. Және ең бастысы, Smart Remote енді Нұрсұлтан мен Алматының барлық тұрғындары үшін қол жетімді. Ал тұрғын үйін жалға беруді жоспарлағандарға видео көрсетілім көруді ұсынамын. BIRN қызмет арқылы пәтерді қалай жалға беруге болады? BI Clients-ке кіресіз, мүлікті таңдайсыз, пәтер туралы ақпаратты толтырасыз. Сізге ыңғайлы болатын күн мен уақытты көрсетесіз. Сонда біздің қызметкер келіп, сіздің пәтеріңіздің 3D цифрландыруын жасап береді. Қызмет ақысын карта арқылы төлейсіз. Цифрландырудан кейін бейне материалдың сапасын тексересіз. Сіз жарнамаңыздың BI Rent веб-сайтында бекітесіз. Қоңырауды қабылдап, пәтерді көрсетіп, қиындықсыз жалға бердіңіз. Сәлем, достар! Қамқоршылық ұсақ түйектен тұратынын біз бәріміз білеміз. Сондықтан біз сіздер үшін BI Client сервисін жасадық. Мысалы, сізге сервистік қызмет көрсетілуге өтінім беру керек. Сұрақты, уақытты таңдаймыз, фото жасаймыз, жөнелтеміз, бәрі қарапайым. Сондай-ақ, сіз үй бойынша шығыстарды бақылай аласыз. Тариф неден құралатынын көресіз. Орындалған жұмыстар бойынша есептерге қол жеткізе аласыз. Біз сіздер үшін барынша ашықпыз және айқынбыз. Сіздерге үй бойынша ұжымдық шешім қабылдау керек пе? Оны бір қосымшадағы дауыс беру жүйесі арқылы жасаңыз. Енді ешқандай қағаз және көршілерді аралау қажет емес. Мұнда сіз жеңіл әрі тез коммуналдық және сервистік қызметтерге төлей аласыз. Ал енді әрі қарай жылжимыз ба? Достар, сіздерге BI Club-тың жаңа форматын ұсынамыз. BI Group-тан пәтер сатып алып, сіз бірден үлкен отбасының бөлігіне айналасыз да, автоматты түрде онда әркімнің ерекше артықшылықтары бар BI атты лояльдық бағдарламасына қол жеткізе аласыз. Сіз қашан соңғы рет картамен пайдаландыңыз? Бүгін біз қауіпсіздік, цифрландыру мен ыңғайлық туралы көп айттық.
Енді лояльділік картасы өзіңіздің телефоныңызда, яғни әрдайым өзіңізбен бірге. Бізде жылжымайтын мүлікті сатып алуға жеңілдік беретін карталардың үш түрі бар. Лояльділік бағдарламасы ол тек қана пәтерге жеңілдік қана емес. Үйіңізге жиһаз немесе тауар сатып алған кезде, кафеханада, сұлулық салоны мен фитнес орталықта төлеген кезде 25%-ға дейін кэшбек аламыз. Керегі тек қана біздің қосымшамыз бар смартфон. Картаны байланыстырасыз. QR-кодты сканерлеңіз де, біздің әріптестеріміздің желісінде кэшбек ала беріңіз. Кэшбек барлық үшін, демалыс, спорт, білім беру, ойын сауық және өміріміздің барлық салалары үшін, және күн сайын әріптестердің санын арта түсетін болады. Кешірім өтем. Сәлем, жаным. Сәлем, қымбаттым, қалың қалай? Менде бәрі жақсы. Жұмыстамын. Сен не істеп жүрсің? Ой, білесің бе? Менің қолым бос емес. Үй жинап жатырмын. А, понятно. Ну, как закончишь, перезвони. Көріскенше. Сау бол. Сіз түсінгенде, мен әйелімнің үй жинауға уақыт кетіргеніне қарсымын. Уақытын өз қалауынша рахаттанып өткізсін. Ал үй жинаумен кәсіби мамандар шұғылдансын. BI Group-тың әріптестері ұсынатын клининг сервисі біздің клиенттеріміз үшін қол жетінді. Сізге тек қана жиналатын үй жайдың алаңның жинау типін және ыңғайлы уақытты көрсету керек. Кәсіби мамандар пәтеріңізде тазалықты сақтау немесе толық тазалау түріндегі үй жинауды жасап береді. Ол арнайы құралдардың көмегімен жүргізіледі. Тек қана кәсіби жабдық пен экологиялық таза материалдар қолданылады. Арнайы сыйлық ретінде кварц істеу. Уақытыңызды жанға жағымды нәрселерге жұмсаңыз. Алло? Алло, жаным. Алло, жаным. Мен үй жинап болдым. Сен жұмыста ұзақ боласың ба? Азық түлік сатып алуды ұмытпашы. Бізге кешке қонақ келеді ғой. Иә, әрине қымбаттым. Азық түлік кешке үйде болады. Көріскенше. Азық түлікке дүкенге бару шашыртатын іс. Кептелістер, кезекте тұру. Және де қазір азық түліктің сапасына назар аударатын адам саны өсуде. Енді сіздерде тікелей фермерлік шаруашылықтардан үйге жеткізумен табиғи әрі экологиялық таза азық түлікке тапсырыс беру мүмкіндігі пайда болды. Біз нені жейміз, соны білдіреміз. Бұл ақиқат. Бәріне бұрыннан таныс. Өйткені тамақ әр қайсымыздың өміріміздің маңызды бөлігі болып табылады. Табиғи тағам біздің денсаулығымызға әсер етеді. Себебі толық адам өзін дәуір сергек сезінеді. Кез келген адам сау болғысы келеді де, тамақтануына зор көңіл бөлуге тырысады. Табиғи азық түліктен тұратын жаңа пісірілген пайдалы асты жеу дұрыс екенін жадыда сақтау жөн. Өйткені дәл осы тамақтың құрамында пайдалы заттар неғұрлым көп болады. Я, бұл расында дәмді. Міне нағыз сүт осы. Үйге жеткізілетін табиғи таза азық түлік. Біз сіздің денсаулығыңызға қамқорлық жасап, бірегей сервис әзірледік. Ол үйге жеткізумен табиғи әрі экологиялық таза азық түлік тапсырыс беруге арналған ферма. Біздің әріптестер фермерлік шаруашылықтардан тікелей жеткізуді жүзеге асырады. Сондықтан өнімнің сапасы мен дайындалу мерзімдері мінсіз болады. Сіз тек қана керек азық түлікті таңдап жеткізу мекенжайын көрсетесіз. Өзіңіз үшін ғана немесе көршілермен бірігіп тапсырыс беріңіз. Біз үйлерімізді ферма сервисін қоса бастадық. Сондықтан жыл санына дейін бұл қызмет біздің тұрғын үй кешендеріміздің басым көпшілігіне қол жетімді болды. Денсаулықтарыңыз жақсы болсын. Фермамен дұрыс тамақтаныңыз. Біз жалғастырамыз. Сегодня 22 октября, 8 утра. Загружаю сценарий утра. Шторы открываются. We'll be right back.
вашем распорядке. Сегодня выходной. Может, сценарий кино? Закрываю шторы. Не забудьте, у вас вечером гости. Приятного просмотра. Как видите, для того, чтобы каждое ваше утро и день были такими... Көріп отырғаныңыздай, сіздің әрбір таңыңыз бен күніңіз осындай болу үшін біздің Connected Home жүйеміз сіздер үшін демалыссыз, жұмыссыз істейді. Біздің тұрғындар өздерінің үйлеріне барынша ыңғайлы сезгенін және толық қауіпсіздікке болған қалаймыз. Сол үшін біз ақылды үйдің әрбір пакетіне негізгі 5 қауіпсіздік датчиктерін қостық. Бірінші датчик есікті немесе терезені шақырмаған қонақ ашқан кезде Connected Home жүйесі арқылы телефонға хабарлама жібереді. Сондай-ақ, уақытылы ден қою үшін бұл функцияны күзет агенттерінің жүйелерімен кіріктіруге болады. Ал өр кезінде әр секунд қымбат. Сондықтан біз еш күдіктенбей ақылды үйдің пакетіне өрт қауіпсіздігі датчигін қостық. Үйіңіздегі рұқсат етілмеген қозғалысты анықтау үшін қозғалыс датчиктерін орнаттық. Судың ағып кетуі датчигі сізді тек қана проблема туралы хабардар етіп қоймай, қосымша жапқыш орнатылған кезде жүйе суды тоқтатады. Денсаулық үшін үйдегі жақсы климат пен ылғалдылықтың дұрыс деңгейі қаншалықты маңызды екенін бәріміз жақсы білеміз. Тиісті датчиктің көмегімен сіз өз пәтеріңіздің температура мен ылғалдылықтың тиісті деңгейін ұстап тұра аласыз. Тура қазір үйлеріңізде не болып жатқанын білесіз бе? Connected Home-мен мұны білу өте жеңіл нәрсеге айналады. Өйткені қазір жаңа технологиялар ғасыр ғой, және үйде болмай-ақ оны басқаруға болады. Тек қана өз смартфондарыңыздың көмегімен. Айтыңызшы, сізде мұндай болды ма? Үйден кетіп қалып, сіз үтікті үшіргеніңіз есіңізге түсіре алмайсыз. Болды ғой, шын ғой. Ал енді бұл мүлдем проблема емес. Біз бұған қамқоршылық жасадық. Бәрін өшіру сценарийі қосымшадан есендірілген кезде интернет пен тоңазытқыштың басқа барлық электроқуаттануды өшіреді. Ал енді мен қазір сіздерге біздің ақылды үйіміз бойынша кішігірім экскурсия өткізіп жіберейін. Әрбір біздің пәтер ақылды құлыппен жабдықтандырылған. Ақылды құлыпта мынадай 4 тәсілмен цифрлық код, механикалық кілт, карточка және саусақ ізі арқылы ашуға болады. Добро пожаловать в умный дом, Мухтар. Рахмет. Көріп отырғаныңыздай, біздің Connected Home жүйемізде ақылды үйді дауыспен басқару мүмкіндігі іске асырылған. Дауыс ассистенттерінің көмегімен. Алиса, пердені аш. Открываю. Біздің Connected Home жүйемізге Яндекс Алиса, Google Home және Siri Home сияқты кез келген дауыс ассистенттерін кіріктіруге болады. Сондай-ақ, пәтеріңізде планшеттің көмегімен жарықты және оның ашықтығын басқара отырып, сіз керекті атмосфера жасай аласыз. Климат контроль деген қосымша функцияны қосуға болады. Ол жылу мен кондиционерді басқаруды қамтиды. Бұл пәтерде керекті температураны орнатуға мүмкіндік береді. 2021 жылдан бастап барлық BI Group салған үйлер Connected Home-нан ақылды үймен жабдықталатын болады. Өздеріңіз көргендей, біз салтанатты таныстырылымды тан сценарийімен бастадық. Онда біз бүкіл күннен көңіл күйіне бағыт бердік. Жалпы алғанда, сіздер кез келген сценарийге тапсырыс бере аласыз. Мысалы, үйде жалғыз сценарийіне. Ол үйіңізде адамның болуына имитация жасайды. Тура фильмдегідей. Және мен жақсы көретін той сценарийі оны қымбатты қонақтарды қарсы алған кезде қосасыз. Включаю сценарий той. А кудалар билей. Рас қой, біздің ақылды үйіміз осылай да жасай алады. Сондықтан туыстарыңызды қонаққа шақырыңыздар. Үйлерінде қауіпсіз және жақын ортада той жасап отырыңыз. Экранға назар аударыңыздар.
Сонымен достар, бүгін біз сіздерге пәтерді онлайн сатып алудан, пәтерді жөндеуден, пәтерді жалға беруден, азық түлікпен тауарларға тапсырыс беруден бастап, үйді ақылды басқаруға дейінгі BI-дің түрлі цифрлық сервистерден көрсеттік. Ыңғайлы ма? Иә. Біз де осылай ойлаймыз. Сондықтан сіздерге жаңа еліміз үшін бірегей Big Up деген мобильді қосымшаны ұсынамыз. Онда үйдегі қауіпсіз әрі ыңғайлы өмір үшін қажеттің бәрі болады. Жүктеп алыңыздар, пайдаланыңыздар да өз бақытыңызды бізбен бірге құрыңыздар. Бүгін біз сіздерге өмірімізді одан сайын жақсартатын BI Group-тың цифрлық сервистерін салтанатты таныстырдық. Және де уәде бергендей, біздің BI экосистемді онлайн таныстыруымызға тіркелген барлық қатысушылар арасында жүлде ұтысын өткіземіз. Сайтымызда орналастырылған конкурс жүргізу қағидаларына сәйкес ұтысты біз random.org сайтына орналастырылған кездейсоқсанда генераторының көмегімен бақылау комиссиясының қатысуымен өткіземіз. Оқиғаның шынайылығын осы видеоға берілген сипаттамадағы сілтеме бойынша тексере аласыз. Сонымен біз бастаймыз. Бүгінгі оқиғаның бірінші жүлдесі ол портативтік ақылды колонка. Оның бірінші иесі болады... Малдыбаева Дидара. Екіншісі болады... Тыналиева Тоғжан. Және біздің үшінші жеңімпазымыз... Баекеева Бақытгүл. Жаңа портативті колонкалардың бақты иелерін құттықтаймыз да жалғастырамыз. Екінші супер жүлде ол ақылды есік құлпы. Сонымен бірінші жол болғыш. Алпысбаев Нұрсұлтан. Құттықтаймыз. Екіншісі кім болады екен? Сонымен... Қожантайла Құндыз жеңіске жетті. Әрі қарай жылжимыз. Үшінші ақылды есік құлпы... Әшімбеков Нұрдәулеттікі болды. Бүгінгі кештің үшінші супер жүлдесі. Connected Home-нан ақылды үй жүйесінің кешені. Сонымен бірінші болады. Берсекедов Бақтияр. Екінші жеңімпаз. Туратбекова Толғанай. Және үшінші жеңімпаз. Якупова Ширин. Біз Connected Home-нан үйді ақылды басқару жүйесінің бақытты иелерін құттықтаймыз. Әрине, біз көрермендеріміздің арасында жаңа iPhone 12-ні ұтысқа салу қызығынан тартын алмадық. Енді көрейік, оның жаңа иесі кім болғанын. Жеңімпаз бар! Және ол Сидегова Меруерт. Құттықтаймыз! Ол 1 миллион теңге тұратын біздің әріптестеріміз Samsung компаниясынан тұрмыстық техника кешені. Оның бағыты есі кім? Және ол... Сабирова Внира болып шықты. Барлық жеңімпаздарды құттықтаймыз. Біздің консультаттарымыз сіздермен үш жұмыс күні ішінде байланысқа шығады. Достар, уақыт бөліп қатысқандарыңыз үшін рахмет. Технологиялық прогресс ол алға ұшып бара жатқан ұшақ және оны тоқтату мүмкін еместігіне сенеміз. Және де оның ішінде біз бірге ұшып бара жатқанымыз қандай тамаша. Біздің экожүйемізде кездескенше.